Kardom, ili runing tikathar ini ada pabirta angton pen. HSDM mate pithek pen Hill State Democratic Front sotum pen may pick up the pon. Pinier koi Chriser Cap or merely Hill State Democratic Fronts at mate pithek pen HSDF tum peter pipon se di pu dung het 5 miles mate ni rong pithe. Pathua klam long rata may pi padu pondo. Bangsa may long suri ar muse tong pon se lor alira lang pen pichon pondo. Bangsa may long pachini pon ateng pulutang te kevang jia poro ho alang itu pendu di sang se pen kam ke claim mate election ke pathu dun jia fans pura constituency tin committee lepen PS committee village committee sita me do anta me seng potang 26 constituency as te bangso committee ke seng patang si bangso 26 constituency arata me pi pemon ponotang te ang ton pen kachini dia pon lamthe alang tum pen arju ponsina dipu pen bisnu teron aprangsi nang itu media kote do ana panami nilitum Hill State Democratic Front hin pen nang itu phan kardom pijirlo nang litung lo poson birta nang kiru pun thega pot suri akiru pi parpig la pini nilitum Karbi Anglong Anglong regional political party kedam tang September tarik nar cap ani litum amahang pethek lo amahang pethek det penilitum dode sang se pensilitum election hainang ji polote constituency committee la pen PS committee la pen village committee na do etang ji butel nilitum matha ponsi nilitum constituency incorrect sok along nilitum CC committee mate constituency committee nilitum ke sengdam petang lo petang det pen api nilitum mai meeting along polo je la constituency committee ke tang petang belo polotum rat amai PBG hala sopena josip pini nilitum rat amai pini tum bipon lo constituency incorrect sok arat pen pini nilitum cethek long lo ongdung arat hajar musi pini wang lo la pen pini Karbi Anglong raratum ahok pet democratic labangso nang jipu pini han sini litaka chini lah pini alang nitum cethek long lo Karbi Anglong lo national party ke nang nelo pu mathasi alang litum la regional political party nang pu pen joksi alang litum ongtung pen wang lo pini nili alang litum han sekai si pimowe bang atuma sonde aparo pen PC dak la meeting lo mangi tata meni nitum ke irideng hangna we pini nitum kado kawe nitum arideng gari motor dolang pasante munit ke dopik lah ke bangi ke non ongdung a constituency long ke ko anma ke bang nei tame bang long le de ka songse tek kon long lo kabe penajo tata me ke theng long lo pini lada kado we suri armungsi pini dak nang cerap nang citu dun lo nang dun lo lasi non jasemet Hill State Democratic Front ban bangala hello nitum akemang ke je Karbi Anglong arji include pen akemang article 244 a autonomous state labang soke tum nang wegji lapen Karbi Anglong jong se chingthur nang ji pulte hala hello atowar ni litum nona ma ke chardam ke lapen tum do ke chardam ni bini litum autonomous state jong silong lo pulote ilitum arong puno ilitum habar puno klar bor chenji pencing turji bangadet chong dadam jok hoji riso ejang atum sesame pini litum cetheklong litum riso ejang atum ko ane akiduk akisum alang litum ko alone hada kado we ke purhido ostame security guard asong se choklem no nang halatum arni arwe kaduk we halatum ke charsinang ke donang ke thakna pini lahai pen kapejog ye phan ke tum regional pen apar ka akaprek avelu posini lima thadam la sila so party litum ke seng la pela bangso regional political party ke lada churunang ji ke thek ser kere set ongdung government officers atum ongdung ex servicemen atum businessmen atum kaduk kabe nang cerap nang cetudun bensin itum lahai kado we itum laan paphan long lo lasi churul alang itum phan kado we nang cerap dum ana to phandami nilitum asong pen MLA election cepati dun nilitum MLA election gala ke cepati pon vekpo long phodin dan itum candidate place aji lapen kado ko non name candidate non MLA ticket nang hang dun name long hodim name mane dim along per long consensus long ke bangni bang athom ticket nang hang dun tum tadu lasi kopia posin nang hang dun lo polote jase mer bang ke lahalo jela bang sok a party ke future du polotum rara tum chini lapen rara tum chini si non wang bom la so ke thek long me si hala
candidate ki thur kang tum mi hala tum MLA tiket nang hang durin ti lo non pen ase nang cipa durun lo la hello da sini tum place at pologe Langfer Karbi Jutang Klam along BJP asong tumpen joint extended executive meeting padupon. Sonsi non malom MLA kilit nangte bok masonsi metang party tung Jepang tang Japan pura. Lakha krisi Langfer MSC constituency ki parlo Bharatiya Janata Party Langfer Mandal Committee tumpen patir piponsi extended executive meeting padupon. Pini ni phai craser cap ar ko ejeklo dapor phai cap apor pen Langfer ang Anglong BJP Booth Committee ki duan extended meeting padupon. Labang so extended executive meeting padupon along kachetong MLA bida singing leng EM ki duan lapen ke local MSC Madharam lekhe PWD chairman long sing togbi longking be pencheng lo BJP along racharia song klebang pi manpeng ke do tumat ke thege dinge tum chetong dum labang so extended executive meeting padupon laki nonang kiliji 2026 MLA kilit ahut kuson pen silang fair constituency ang kangalong Bharatiya Janata Party pen ongdung avut kachipahai Japan Booth Committee atung pen chethan chimopon pinap adap mate niphai koyar ni bolong komachi long irrigation along li eviction pon ji pusi EM Madhuram lekhe pen pachini pon la pen samjin pen si aron re pen kidoge thak to phan tharle pon puputa pandak pon Latung hana bangke lutung cewai chuno aku papi thwe ji pan anong lo lem sala secretary lem chairman kali safon pialo je latung misina join si latung long lo nungu dera jok latung hana bangke dia nei sab ke dukong mati di masina pan si kon sulabi lapen ke eviction stami itu Sam Sarkar Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma sa tanda pen itu Karbi Anglong Autonomous Council CM sa Dr. Kuliram ke ha stami kali si Dengong along Puthimi Akiman labangso rada malpi lang kami alang litang dakon je taring ko pen eviction pon poklo lasi non cicik sedang momlo pena bangke labangso eviction bang do padupon pepo tapi geni liga choneri kang tungo bangke lalo itu bedo call kisipu ko hedi aron pen longle la sarkara longle ke do la hai tumange la ke khailam abelo jogle do pistame la bangke al sibani sibange itu methang along libinong long sedam nei apa alang itu kami cisik lo dambo lo penda insamnin pension itu la bangso eviction bangke claim polonji kusiningi cetu Sotang ke lapini extended executive meeting along bangko anapai nilitum dake general meeting kalimat idi daga only party aku gitu tukan booth level along pen dak mondo level pen district along bangso homosti pen kaban ma district level along aku gitu dun pen state level along aku gitu dun alang itu adu gawe hang eta sila bangso ma kena polisi laga isi authentic bangkwan si gahang nei ma apai kwan manangi na soteng pen pini nang cetong dun adang nilitum total karjokorta bangke langfer along 539 karjokorta do 539 bangke 505 muluke nak cetong dulu nasi baki kini bangke mane ahem penggakli mane chujundo laso jo pesina do ni sita secretary tu manang dulu pen booth committee tu 100% attend lalu Karlitan Linus Pangcho hem women Karbi Student Association bitung tumpen kamrida Sonsi pini ni phai ne cleaner ke barni Karlitan Linus Pangcho hem women KSA bitung tumpen kamri kedam apor la ke pijar aparman ke chesong ho to pron kedam nangjui kini tum ta ning duglo bonta hala so apor hut nitum nang palai dum thek thedet lo bonta non kupi pc nang ka charab dun nangji langma leli tum ta nang charab dun pupusi Karlitan Linus Pangcho achoraphan ke chaktika alani tum hian pen Karlitan Linus Pangcho kapamotika somara to aphan school ki do na bang lapen ke kupi kolom tame pipa jarteka lapen Karlitan Linus Pangcho hem asora somara to aphan ani paplitika tante pherak ke athek tu nakapjindi to nalam thele arjusana pini tumdak pini nang kahumri I nang kok alam the sap o ni tum hin pen ci than kang tung alam the la hela athema pipot ma pulo tang te
kidam tang ladak phang chuhem kadok we kai tum Karbi Anglong radwa ta chini horlo ladak phang chuhem ajuri kindeng mate chirin thipi ladak ne tumpi yang hom lo lasi labang so lama phutha ka bang kani tum kaning je dam kang tung bang ke PGR VGR ka chi shong long pai sa lang le sa me kan dam nang lo la po se labang sa pan ke dam det pen ni li tum pini ni tum nang humri iglo athema hala so PGR VGR ka chi shong dang pateni tum ni tum ladak Karbi Anglong avidet ni tum Delhi se do ik ma se tum ha so bang chi tong no thek te la se pinya bang ke ladak ke pamukang ki pamutikang kado ka vela family asomar matela chor la tum phanang pelang phasi tum pini bang la si non ni tum dak wang pen non ni tum ki ma thadam mateli tum ki thekdam long alam mangal hello ili tum Karbi tum phan chijin su me a thepi pon ma polodang te labang so along ri aphan kachima thapena jok mate labang so long le phelang phan ka charai kom ji pena jok anu tin tum sa me bang photin tum sa me a hempen bar si chi song don lo la si the pen lang dam polodang te ka chi song hod bangela ke donang po misen lo pa jok tum sa me chi song nang po sita ako philang dam thutang lo lang dam thulo polotang te tum ka chi song pen alia bang ke mo ki arji ki ding sa ali long nang ji pu sini tum hin pen bang ke ma thada mate ningje dam tung athi ka chi song pen la bang so athe bang ka ling ba sami long nang ji pu sini tum pen ta ma thada athi lapu chi song po hangjo jo po ami karla bla pola cheka thenga son sakuna mi son pa phi baking samri non ka ne da kachin honda kor ba da kachin honda kor ki tum samalang tum somar ka chila na je phanon lang le tum ki sung dolo athe pi pot ma pot la bang sa kachi song sa lang sa mi dun lo dun pa lang le non pasana pron dam nang lo somar bang phi non pa motikang non lang tum non any school se por heba ma tum high school dal tum le lang ante lang tum family tum future tum ke kumat si pangreng pa mate kumase lang pon pola ka po son an gi ma jok ta da ke ani lang dun bang we mati dila sinoni ni tumai exam me alang ni Karbi Anglong mati la longri long pat la ching hon pena join ni alang ni ta chi song dun lo alang li dun lo prandam ju la si ni li tum ki pu dami bang ke la lo na ho go chi song dat poto ili tum sita mi ka lukson ma tum Karbi tum se lukson kai sita mi kedam ta hadak tapan mi gale long basam la da sonang thak lo alang li la bang so Karbi longria phanchema tha longria hoya dui phanchema tha chi song dun la talang le prandam ik ju lo la se la sonang thak sinon la dak sta me jer kin deng da phang chu hem sa me ik sta la son lo la si non li tum ke theki ding kha chuni ri dai ma ke la helo thema सरकार तुम स्टामे नो ला बांगसो का चिसोंग लोंग बांके RDP दुन पेन कुपी सी Karbi Anglong तुम के मांग मा लाके का दो बेटा चिनी लो पोट सी नो ला दा Karbi Anglong के इली तुम के atala chot athema sabi ke laga asam pate lagi hemanto long se dolo la sika dok we tum same ada ka chi song pe non ili tum la Karbi Anglong ji to ke ma bang ke messenger phan polutang te a pressure mate alama bang ke bisikoi ili tum phan akam na ke pachun bi thekji mate na ke rap thekja bang ke lake hemanto sar salang ke nang rap thekji athema itum ke da Karbi Anglong ke lisitala la pen halake hala dak asam ang ka sabi la sinonili kachuni lidam kang tung mate kononili ki pudam kang tung non la da familia tum alang le tum non ang chi thanan penil tum non daw samar phan sami subscribe hormone sami ni tum pa no le pen a hema sorang chi thanan la bangke jitu la kachi chak tum bang sonia putha bang la tum pleng pon lo pachen arju pon long lo sonia putha bang alang le tum la tang ka hin bang ke long lo soni ke chi chak ta council pen ta long lo pen ke statement sami long lo sita non alang le kachuni ri bang ke sondo lang la sakuri mate la sakuri la alang li hemasor abidiat lo pot si la somar phanchila na e phana zakong awi la pot si aku si kodo ko be ke thigi ding du phanta chuni ke la hello la bangso hemasor phan mang la orenga var silent pi son te ko seni to men ke se hoi pen chuni ri lo la pen adun cho bang ke ri tum politics po pat he thera itum Karbi khai hian pu che ma thara kaching hon mate kachira bang do son te ko seni li hin pen ma thada Pini singhasan avar ke parlo montimung rong ex KPL tia tum tower ko bunai pi lason si montimung rong along bang troga bang photum mate ex KPL ti claim bang photum ningki me pen tangka chirung si rong tower ke dam ke bang ke mesenji pura phan apan si mathasi tower bunai ponno lapen ex KPL ti aron rong pi se tame tangka nang pidun pusi pachini pon lason si montimung arong along mekar ke hai ti asang hopen kapachini do na teng pulo tang te non kacheri bom BJP sarkar atum pen se tame toar ke nang bunai pipon lo bonta ke claim ke dam atum labang so toar na patang pipon pame medat pusi pherang ke tuma theng no lam the na pachini pon lo
Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang lapin MP Amor Singh Tisu apan kachuning ponalam the nona mat kenang sobnai lage kijuna lang avela lapin pini XKPLT bang troga bang photum towar dang monai pilo la so towar long san gravel abang stame naki pisirak je phansi Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang lapin tim Karbi Anglong Autonomous ne report inal tumhan pinyani me ile tum chetong rong pet pot pasipu rong si ni tum bu si dak singhason ni tum rong men ke montimung la sine tum dak rong aphani chirap mane ke chirap ke sung mane lapu bang ke ni tum hoi bang trok ni tum x ke pelti ranong pia group long si ni tum cepaok dun lo pasi rong asap su rang tanang lang pon bom lo ni tum habit ke duang tu pen stami cekdeming phak an ni tum nangke cek mal ikran pulis durka long pen anta ni tum ikran cetun rut yang sini tum bor ipan lo stami non ni tum x ke pelti pu cetok der lo ni tum arm slut lo la penon prang pen rat atum tanang hon pon bom lo pasi non ni tum ta so hala so ching hon pen ardi an ke happy pot pasi ni tum ta la bang drop akorti atum pen ni tum chingki je than pon si rat ap hantai hon itu marong mi ekdom paklar lang pen dang lok tuat pen dang lok mi pen dang lok so paklar ri phan si ni tum napu chingwai pen si ni tum kiwang lu apen sarkar sorta mu alang li nang than it lo sarkar sor tum ta nang rap ri phan li nang rap lo stami hala alang li mu het pudam el lo stami pudun thunang kok lo ni ta 3,10,000 imam su hada ket tok stami la wokar tum kopi ni ini la bang ni tum chinda lo stami atang ke da jo ini si Kambang ke nang tiam tidak. kambang ke nang claim pi da lo et bank an hadarwa ni la son system si dokok lo asi alang itu handa pupe sarkar sor phan ge pupe lo stami la bang ke Non sorkar phan pini kachuning rijia sondo manang. sarkar sor phan mang ke isi chuning ni kang tung la nilitum dak singhasan along montimung arong nilitum la so chuning ri dungang tung sarkar phan ke dak MP homesti lo stami la alang litum hanta isi chuning ri kang tung mang ke nili bang ke nilitum longjung la bang property abang ke job card pu prang nang ko solo te mas stami nilitum mang ke non sangrevel mane rabis lenang thokpian ta rong sorta aning rong po mane lintum ta napaan ke un idal tema dia tum ta labang sorkar na pi chot apoisa sky si hini pen sini tum ta cepang rum mamsi la sini tum la kam claim pilo la ala sorkar mantanin tum ta pene kacuru mane kacuning ri duni bangke la rabis leng thokpi prui sonte an si nil tum ta rong siru bisi ninggang samdoko pen nili tum dak song pene la song ke claim abang korti tum amen ke alang le la pu ke bikha timung la nili ar ke do banglo pena dun thu la pu alang li bangke bioi timung la pena dun thu la pu bangke ken sing rong hang angka hala pu bang thu ke sarbinong timung pena alang li amen ke sarbinong rong pi alang li ka kenili men bangke tharlon mane songya ing tik he sami ala songa long amen ba aru nili nang pupo nili men bangke tharlon polo ke pu bangke tokbor timung ke pu bangke lamchak timung angke pu bangke kang bob rong hang angke hala pu alang li bangke charger timung angke pu bangke lobong rong pi lanil tum bang trok akorti sini tum pini ani Montok biye. montimung Arong bang ke nang litum bang trok pensi towar towar di selam pun la si hala jesi bita non dolo jalo la si nilihin pengkel an si lam ripon icik lo longku APGCL abarem chukamara tumpen perang keme kanipon la sonsi la khatre troxy garampani constituency alu umrong so police station ke parlo longku APGCL abarem chukamara tumpen perang keme ke pha abarem chukamara tumpen perang keme ke pha na kolam theke la son hello kedam tang 2008 ning kan pen longku habar long APGCL a project wan la bang soning kan pen ke ongdung chukamara tum sai chuklem don lo pining 2026 ning kan an ke aki ongdung chukamara tum pen ning kan trainer cap ke playing thulo nili tum
ko an lo ne ki claim ke dam ka chapat du pu voi phit se tame nili tum bang ke thir thip a hoi mate appointment long le lang hong pen ke bang ADRE sadlang ki un do na tum aphan ke thir thip ang hoi mate appointment ki PG tuki ni tum kroi kri pusi alang tum pen mate alang tum hen pen lam the chipak lang pon lapen lapu kali tang sabina tipi asupu adawam step han terang hen pen lam the ke chipak lang pon tu lam the ke lapu hello idam tang por hut nepai kali tang sabina tipi aphan bang pho odlang no to apran nangar mu pi det pen ajok ne tum hem tun isi ta katikuk duko kason la sohut AP GCL pen lam chak na pilo kali tang sabina tipi asomar bahini aphan ki therte boring ang our side nang pipon pupusi bonta nonapor abang ke nili tum aphan ki therte mate appointment long le akusi hong pen ke bang ADRE asalang kyun dum tum phan ki therte bang hoi mate appointment ki PG puke nitum ninging samse la pen ke asam long nong nam ka chathang klong CM Himanto Biswa Sama la pen CM tuliram rong hang dibular gorlasa 6 schedule mate 6 parliament MP Amar Singh tisu atwa phan ka chuneri padupon labang so lang puthak nanglang pidun pa me tha pusi alang tum hen pen chuneri pon tangte perang ke atum athainu karju lam le arju ponsina Ardong pini nang itum media order dem handak na to han pen na chetong thega pot choro parlo ardong si nilitum kopi posi pini ar sikit pen nang itum hanang to hanang kok ma nang pate na to hanang kok ma alang thege la pohila ye nilitum non ngeklang ADRE pu ai jam pen ki untu dak nilitum hawalong ba nilitum klembong EPGCL long dak longku longtar hawa project long kahuli mido lasodim long kiwan pen nang ke join ji alama thak sini nilitum han so dak pen na jo halo lasi nilitum ningdu na pen nilitum ko ane nilitum arni pen nilitum klembong bang ba nilitum korte ba kretrok ba bang kretrok si krena kepsido lasi lasong mo pen nilitum ko ane ani kan cepatuk pen nilitum armisiarni bate nilitum kereng he ba nilitum han parmien nang konjim ne po ni ka cepatuk pen nilitum angom Wai visitane piniarni bangke upilo pelotante dak ideal pen nanti pun si dak ahawalong posting barang itu si bangong si itu aswadi mau itu konten ban itu pinrem lo nasi itu non nali tu hana coba bangke itu han langsung si itu masih ton na popali pon fansi nasi itu ningduk pikalam bangke lapu hina ye nilitum dan mengkulung kalau di dan di mahasiswa asap sobat driver ban nilitum dan diklaim Arab kita korti pen kami kuan ini kan nilitum cepat dulu since nilitum 2008 pen joining to pen ini 2026 ani kanan abang ke nilitum klaim bom lo la pen nilitum kuan ini nonton project kami nonton piningan kan sa tame construction man ke tanpo nasi laswang dengan lawang ke nilitum han parminen na confident ba nilitum han parminen ki pon dia farmana ta manata alam ta pulotan ke nilitum ta pala nindum lo nasi nilitum ka tuning di nilitum angsom ke kiri ba ke giding atum hanta nilitum tuning di ka nilitum han nang na cerap dia fansi nasi nilitum pendian lakukan